sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde Rohingyar lidar Abu Ammar Jununire bair gorí dibolla Rohingya refuji ókkolor torfóttun Bangladecor hókumotore dorhás goijjé de iín edda Rohingya ókkolore hefazot goríbolla duniyar NGO ókkolor torfóttun dorhás. Ar Mongdor mazé Rohingya ókkol asé de hítarar zaga zomin ziín asé iínore sarán gorédde iín edda ziín Bormar mazé búth óiyore endilla parliamentot boóiyore endilla mocora soillé de iín ar zibá niki Miya bái Mahamud Appuwe asé de ítarar dormiyani dustottu ducmoni boni giyé de iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot 17 tarík March 2026 or din Bangladecor mazé asé de Rohingya ókkol ítarar torfóttun kemp agagura héndilla zibá Rohingyar lidar ar Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa commander in chief zibá niki gar aramiyot hóraf ónor zoriya Bangladecor mazé aiyóre dabai ocúd gorédde héçe Bangladecor torfóttun dóri felaiyé honó hosúri sára ar dhoilla bodhoilla elzam ókkol íbar ducmonor torfóttun lagaiyé de yían dóijje de ek bosór óiye de yíanor dinore edda ar noiya hókumot zibá niki Tarekur Rahman asé íbar torfóttun Abu Ammar Jununire bair gorí dibolla Rohingya refugir torfóttun Bangladecor hókumotore dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Házar házar Rohingya ókkol, gura fuain, bura manúic, mastor, baade moloi ókkol miliyóre endilla video message loi, sticker ókkol, banner ókkol dóriyóre Bangladecor hókumotore dorhás gorédde. 4 miliyon Rohingya koumor torfóttun añára becá-becí noromor sáte zibá niki noiya hókumot Bangladecor asé íbare dorhás gorídde zibá Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi Arakan Rohingya Salvation Armyr chief asé de íbare eri dibolla ar híba añárar bos commander no ar Rohingya koumor mukabela gorédde iínor uggúa abas ar Rohingya koumor struggle gorédde yíanor ekkán nicana ar Rohingya koumor azadi edda izzotor ekkán acá buli hoiyóre yó Rohingya ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Ar endilla híbare dóriyeronor maáni Rohingya koumor hár ekkán dilor mazé ekkán zohóm ar nitti dorot loiyóre zindigi gorér. Ar Rohingya koum hoóde híba zulumor cíkar óiyore iínor mukabela goríbolla uggúa aikkattu aikka átiyar dóriyore uiththé de íbar endilla moksódore endilla hótom gorí nofaríba, lidar hótom goríle yó moksód hoóde yíanore fura gorí aníbo, kintu maabela deri edda agafisa endilla óibo de, eén hoiyóre házar házar Rohingya ókkolor torfóttun endilla Bangladecor hókumotore dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar hítara hoódde ziín niki híbarore mastor Muhibullayare maijjé de híinor elzam, baade zero point or mazé Ridwan Rashidi zibá niki Bangladecor uggúa hókumotor zimmadar DGFI r ítarare maijjé buli hoi elzam lagaiyé, kintu ziín niki sobut fottor asé íbar hélaf dahá no zar, yíanolla buliyóre Rohingya koumor struggle or mazé ekkán modot bonibo, ossé zodi hókumotor torfóttun íbare bil di faredde óite gile, eén hoiyóre Rohingyar noujuwan ar bura manúic gura fuaindor torfóttun dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya ókkolor mujahed Arkanor bútore asé, ítarar torfóttuno Allar hañsé át tuliyóre iftarir thaimor mazé héndilla uggúa dua goijjé de yó dahá giyé, ar dua híbar video re yó hás goríyore héndilla Telegram channel or mazé tuillé. Ar zibá niki commander Khaled asé, íbar torfottún dua híbare anjam diyé, ar híbar torfottún fura Rohingya koumor ar nizor lidar zibá niki Rohingya koumor lidar asé, íbare yó Allar torfottún endilla azadir zoriya banaibólla buliyóre Arkanor mazé wafes niza faibólla buliyóre hás gorí dua goijjé, ar fura Rohingyare yó dua goríbolla dorhás goijjé dé yíanore yó dahá giyé. Ar e Romzan Córiforé faiyóre hár ekzone Rohingya koumor azadilla ar duk tokolif ziín asé, iínottún azad óibolla buliyóre, nizor hók wafes faibolla, nizor zomin nizor góror mazé wafes foóñsi fare de ham iínoré goríbolla buliyóre yó héndilla Rohingyar murubbi ókkolor torfottún dorhás goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar Bangladecór mazé asé dé Rohingya 12 lak foijjonto ziín niki asé iínoré noiya hókumot zibá niki Tarekur Rahmanor asé, íbar torfottún hefazot goríbolla buliyóre héndilla kessú organizationor torfottún dorhás goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki duniyar organization héçe bútore Amnesty International, Human Rights Watch, Fortified Rights, aró héndilla dhakor dec ókkolor mazé asé dé NGO ókkol miliyóre hás gorí Bormar hálot zetodin foijjonto gom no, etodin foijjonto refugee ókkolore estekbal gorá zaibo, héen hoiyóre Tarekur Rahmanor torfottún Reuters Newsore hoiyé dé yíanore estekbal goré buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ehón Bangladecór Cox's Bazar todda Bhasan Charor mazé beca beci Rohingya ókkol ziínore duniyar modot homonor zoriya hána finar modot beca beci muckil ói giyé goi, yíanor ekkán sinta gorá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre Bangladecór noiya hókumotor torfottún añára nizottú hoóidde endilla tinnán hotáre hás goríyóre dorhás gorír. Ek lombor mazé Bangladecóttún Bormar mazé wafes refugee ókkol defeçá dóite gilé héndilla tarár moncá mutabek hefazoti entezam loi izzotor sáte wafes be defeçáiba de, ar oinno torika loi no defeçáiba. Bhasan Charor mazé asé dé ziín bonoiya Rohingya ókkol asé, ítara oinno zaga ókkolor mazé héndilla aza azadir sáte gorí fare fán ejazot do. Tin lomboror mazé Rohingya ziín niki asé, hítara nizor théngor uore nize tíyai háiba soli fare fán, ziín niki aza baade ham hozzo asé, iínoré moka gorí dibolla, hás goríyóre gura fuain ziín asé, ítararé lekáfora goráibo de héçe Bormar ziín curriculum asé, íba loiyóre gorá faibolla buliyóre yó dorhás goijjé. Fúañti fúañti Bangladec hoóde yían 1951 mazé Refugee Convention zibá niki asé, íbaré sain no goré de yíanolla buliyóre, íbaré sain goríbolla buliyóre dorhás goijjé, ar kanunor bordaror mazé aníyóre Rohingya ókkolore hefazot goríbolla buliyóre yó dorhás goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ehá ziín niki baki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, ítarar uore ziín Mog bagi asé, ítara dhoilla bodhoilla kanun ókkol lagu goríyóre endilla Rohingya ókkol niyaic félai no fare fán endilla gorédde dahá zar. Ziín Rohingya ókkolore dóri lizar goi, zaga zomin ziín asé, iínoré lis gorédde endilla dahá zar. Endilla Arkanor ziyán Mongdu thon asé, yíanor Mongdur uttore ziín niki Mog bagir Mesayan thana asé, ítarar torfottún zimmadar ókkol héndilla fara ókkolor mazé agottún eddin agottú hóbor dilé yó héndilla zaiyóre alok gorí tarár mep ókkol sói gorór hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarar hotá mutabek Maricor 16 tarikká Mongdur uttore ziyán niki Ngakkuya asé, Ngakkurar mazé héndilla Mog bagir ziín niki Mesayangor zimmadar ókkol asé, ítara góror mazé bíça hoddúr, baade gór hoddúr, héndilla goríyóre mep hísafe héndilla gór ekkántu arekkán keéngorí zuda óiye, iínor babote alok alok goríyóre héndilla list ókkol goijjé dé héçe. Ziín góror zimmadar ókkol, góror girós ókkol asé, ítarattú no goríyóre farar zimmadar ziín asé, ítarattún malumat loiyóre gorí giyé goi hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkolor torfottún óice mu ókkol banai diyé dé ítara héndilla nái fán héndilla dahá zar, kiyólla hoilé ziín niki tará bair gorédde letter ókkol saiyó saren zedún niki asé document ókkol, iínor mazé héndilla Rohingyar óice mu ziín asé ítara sain goríyóre bair gorí di no fare, iínoré Mogor óice mu ziín asé ítarattú aiyóre héndilla sain gorá foré, zibá niki óice mu Maulawing asé, ítebe sain goríyóre zedún niki document ókkol Mog bagir torfottún Rohingya ókkolore der, iínor mazé íte sain gorér. Rohingya ókkol héndilla farar zimmadar óileyó ítarattún dhoóñr ham ziín asé, Iínor mazé hítara zimmadari loi no fare, ar sain gorí no fare, hítarare bos bana dekáwa hísafe duniyar muúntu endilla futula hísafe rakédde yiánor yó dahá za. Kiyólla hoilé ze niki Ruáingga ókkol asé, ítara zodi Ruáingga ókkolloi goródde ói dekíle héndilla rahám goríbo, baade bótti goríbo, eddhíkka goríbo, endilla hoiyóre tarár ze niki Bangali monca ze niki asé, iínoré tará Mog bagiye fura gorór buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá za. Ehá, ze niki ehón Bormar siyasot asé, iínor mazé ekkán noiya mour aiyédde yiánor yó dahá zar, endilla zibá uggúa niki 2026ottún 2025ot zibá uggúa niki bút goijjé tin hissá goríyoré, ibár mazé hás goríyoré becadiya mejoriti hísafe zibá niki Pyidaungsu Cengka Ene Pumboye parti USDP zibá niki asé, ibáre beggíline bút bec diyé buli hoiyóre endilla militari kaunsilor torfóttun elan goijjé de yiánolla buliyóre goto hailla parliamentor mazé zibá foóila boithók asé ibáre goijjé de eçé. USDPr zibá niki uggúa Kenya buli hoiyóre asé, ibáre parliamentor uggúa hísafe mokoror goijjé, agor zibá niki furan Tenjai Wenji thana accíl, Mama U, ítare dui lombor uggúa hísafe endilla militari kaunsilor torfóttun mokoror goijjé de yiánoré elan goijjé de ettún zana giyé. Ar zibá niki lueddo uggúa hísafe Kenyare hás goríyoré hítattu zimmadari asé de noiya uggúa president mokoror gorón, baade kanun ókkol héndilla fas gorón, baade bajetor thiañ ókkol fas gorón, baade ze niki bidec loi taalukat ókkol asé de héndilla decór bútoror ze niki zimmadari ókkol diya asé, iínoré endilla usong goríyoré mokoror gorón haré hondilla zimmadari diya foribó. Yiánolla buliyóre Kenya hoóde híte Tin Singor hókumotor thaimor mazé 2011ttú 2015 foijjonto íte Laoka Wenji hísafe accíl, ar íte Laoka Wenji tákiyóre Ruáingga ókkolottún white card asé de iínoré de hári lofélaiyé de héndilla uggúa manúic, ar híte USDPr héndilla furan uggúa zibá niki tente asé, ítare félai diyóre parti uggúar zimmadari loiyé, baade ehón lueddo uggúar zimmadari hísafe loiyé, ar ziyán niki Tin Cuer thaimor mazé íte militarir bomu asongor mazé zimmadari adai goijjé, ar fulicor cif hísafe yó zimmadari adai goijjé. Ehá zettór mazé USDPr torfóttun Min Aung Hlaingor hotá mane de, Min Aung Hlaingor hotá mutabek sole de, hítara lueddo uggúa de dui lombor uggúa boinné héen hoódde dekíle, zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, íte president bonibolla tar arzu ziyán asé, yiánoré fura goríbolla tar bútorgua manúic keén goijjé, ehá zibá niki Kenya asé, íte zibá Min Aung Hlaing asé, ítare president hísafe mokoror goríbo, eén hoiyóre dectiyar torfóttun pablik ókkole hoódde yiánor yó dahá za. Ar endilla hálot saá de ói dekíle ze niki átiyar dóijje de parti ókkol asé, ítarar bútore yó fozzat cinaiye golai diyé de yiánor yó dahá za. Endilla ze niki MNDAA da, zibá niki TNLA asé, ítara baade Mog bagi tará tinúa, endilla Miyobbai Mahama Appu hísafe tará uggúa alliance óiye, alliance óiyore zibá niki 1027 operation solaiyé, ibár mazé beca beci kamiyab óiye, ar tará beca beci town ókkol kobza goijjé de héçe. Ehón TNLA da town Amyoda loi miyoye thaimoddo, baade ze niki Kuken asé, Amyoda Democratic Mahame the ze niki asé, MNTPG, baade MNDAA ze niki asé, ítarar dormiyanir mazé endilla 14 tarikor lotiyóre beca beci mukabela ókkol soler, ar Cinar orderor zoriya ze niki Cinar uzu zade highway ókkol asé, iínoré honó átiyar dóre de parti ókkole théng di no fare fán, annóuca gorí no fare fán, iínoré saf goríbolla MNDAA re order donor zoriya, endilla MNDAA TNLA ore hamla goijje, en hoiyóre endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá zettót mare itará dunúi party hamla ókkol ór, ar endilla ze niki highway rasta ókkolor mazé asé de town beca diya endilla MNDAA ye uitará hamla goríyore kobza gorí félaiye. Kobza gorónor baade endilla tará tará ehón mukabela beca beci soler, ar soler de héçe Kúkaing or mare endilla tará dunúi party r dormiyani mare Mog bagir torfóttu mazóttu boiyóre mamela yiánore hál goríbolla buliyóre dorhás goijjé hoódde yián zana giyé, ar goto hailla uggúa boiçók ó boiccé de yiánore yó hóbor mutabek zana giyé. Ar héndilla ze niki Nuwe Uthol ye Mahamed Ponzul ze niki SRA asé, itarár torfóttuno razinama goríyore tibilor mare mamela hál goró, en hoiyóre yó dorhás goijjé, ar tará hoódde endilla ze niki 1027 operation goijjé de híba ammare beca beci endilla milmilati óiyoré Toloiya Afuair torfóttun tuáñrar ziín niki kamiyabi ókkol asé, iínoré dekíyoré beca beci añára hás goríyoré fokór goijjí, ar híin mutabek añára goríbolla buliyóre lagatar kucíc gorát así. Yíanolla buliyóre tuáñra tuáñra ziín niki dustóttu ducmon bonibólla ódde híin ammare tuáñrar honíkkor faida noóibo, ar nuksan óibo de asé de, baade faida óibo de military councilor. Yíanolla buliyóre duníwa boói diyóre mamala iínoré hál goró, eén hoiyóre yó endilla ziín niki SRA asé, ítarar torfóttun dorhás goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Miya Online asé, ítar torfóttun endilla mazóttu fozzat golái diyóre, cinara ata boó gorái diyé, endilla mamala iínoré endilla fozzator uzu aner, ar mamala iín ammare aibó de hókumot ibá mozbutir sáte decór bútore cánti saibolla buliyóre kucíc gorér, eén hoiyóre yó hoór. Ar cinar torfóttun hoódde, añára noiya hókumot aibó de ibálla buliyóre endilla códori goríyum de, éçe rasta ammare onókkota rukawot no táfan, añára iínoré sáf goríyum, eén hoiyóre cinar torfóttun elan gorédde, yíanoré yó dahá zar. Ar endilla fozzat ibá noóile bon óibo, noóile endilla lagatar solibó, ar military faida óibo de yíanoré yó dahá zar buli hoói, endilla Toloiya Afuai ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya, lagatar muntu saité mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.